Kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakafeʻiloaki atu mei heʻetau channel ko eni. Kapau ʻoku ke saiʻia heʻetau ngaahi meʻa ko eni heʻetau channel, pea ke subscribe ki heʻetau channel, pea ke tohi mai, maaf.palu@gmail.com, mo haʻo fehuʻi ke ʻuhinga ki he anga tali atu heʻetau polokalama ko eni. Ka ke, ʻoku ou tokanga eni ki he, ko e ngaahi taimi foki eni e foaki misinale, pe te te ʻalu koā ʻo nō mei he pangikē, koeʻuhi ke fai ʻaki ʻete misinale. Sai, ko e toe ko e fehuʻi mahuʻinga ai, pe ʻoku totonu koā mo ha Kalisitiane ke ne nō. Fanongo ko e talanoa ena, ko e folofola ena ʻa e ʻOtua ʻia Mōsese naʻe fai ki he haʻa ʻIsileli ʻia Teutalōnome vahe 8, veesi 12. ʻA ia, ʻa e meʻa mahuʻinga ko ē ko e ngaahi fakahinohino ena ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Talaange leva, folofola leva ʻa e ʻOtua, ʻe toʻo kiate koe ʻe Sihova ʻene koloa lelei. ʻA ia ko hono ʻuhinga e fakaava ʻe he ʻOtua e ngaahi matapā ʻo ʻene koloa lelei, pea ne hanga ʻo fakaʻuha kiate kimoutolu hono kakai, ʻa ia ko ʻenau, ko ʻene huhuʻi, nau nofo ki heʻene folofola, ʻa e langi ke foaki mai ʻa e ʻuha ki ho fonua ʻi hono faʻahitaʻu totonu. Pea ke tāpuaki ʻa e ngāue kotoa pē ʻa ho nima, pea te ke nō atu koe ki he ngaahi puleʻanga lahi. Ka ʻe ʻikai te ke nō mai. ʻA ia ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatuʻumālie hoʻo meʻa. Pea kapau leva ʻe haʻu ha kakai mei he ngaahi puleʻanga ʻo nō, pea ke hanga ʻo nō, ko e fakaʻilonga ia ko e tokotaha koe kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻaki ʻa e ngaahi koloa fakaemāmani ko eni. Fakaʻilonga ia ki he kakai, nau falala ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau falala heʻenau koloa. Taimi lahi kapau ʻe haʻu ha kakai ʻo nō meiate au, ʻoku hanga pē au ʻo ʻoange silini kiate kinautolu. ʻIkai ke u hanga au ia ʻo fokotuʻu ha meʻa ke nau ō mai ʻo nō pea toki ō mai ʻo totongi, koeʻuhi ʻoku ou ʻilo pē au, kapau ʻoku ʻikai ke ne siʻi lava ke maʻu e silini he taimi ko eni ke fai ʻaki e meʻa ʻoku ne fakaʻamu ki ai, ʻe anga fēfē haʻaku ʻamanaki te ne toe maʻu ha meʻa kahaʻu? ʻA ia, ko e fakakaukau ē, kapau ʻoku haʻu ha niʻihi ʻo nō, pea ke hanga pē koe ʻo ʻoange kiate kinautolu. Fanongo ko e vahe 28 ai pē ʻo Teutalōnome, ko e vahe, veesi 43 ki he 45, ʻoku pehē, ko e muli ʻoku ʻiate koe ʻe hiki ʻo māʻolunga lahi ʻiate koe, pea ʻe fakahifo koe ke ke māʻulalo ʻaupito. ʻE nō atu ʻe ia kiate koe ʻe he muli, ʻa ia ko e fakakaukau ia, pea he ʻikai te ke nō kiate ia. ʻE hoko ko e ʻulu ia, pea ko e hiku koe. Pea koeʻuhi ko e ngaahi malaʻia ni ʻe hoko kiate koe, te nau tuli koe pea maʻu koe, kae ʻoua ke ʻauha koe. Ko e meʻa ʻi he ʻikai te ke tokanga ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua, ke tauhi ʻene ngaahi fekau mo ʻene tuʻutuʻuni, ʻa ia naʻa ne fekauʻi koe ki ai. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ē, ʻuluaki meʻa, mātuʻaki mahuʻinga ke tau tokanga ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua, ʻo tauhi ʻene ngaahi fekau. Ko fē hono leʻo? ʻI he folofola. ʻAho ni ko e sio, tau tuʻu kotoa pē he Tohi Tapu ʻo fakafepakiʻi e ngaahi meʻa ko e fakasōtoma mo e meʻa. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻuhinga tautolu, tau tui kotoa kotoa ki he toenga Tohi Tapu. ʻI he Tohi Tapu ʻoku talamai ke ʻofa ki ho fili, pea ʻoua te ke taʻemānumanu hoʻo ngaahi meʻa, pea talamai ʻe he Tohi Tapu ko ia te ke tō ki heli, kapau ʻoku taulaʻi koe he koloa, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke tau tui tautolu ki he ʻū meʻa ko ia. Tohi Tapu ʻoku talamai ko ē ʻoku ʻikai ke tuku ki he kakai fefine ke nau fai akonaki pea mo pule ki he tangata. So ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki ai. Tohi Tapu tatau pē ʻoku talamai kiate kitautolu ke ʻai ʻe he kakai fefine ʻi honau ʻulu e fakaʻilonga puleʻia, ʻa ia ʻoku ʻai he ngaahi siasi Tonga. Sio, Tohi Tapu tatau pē, ka ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki ai, ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki he kotoa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa naʻe tala ʻe Sihova, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli kiate kinautolu, kapau ʻe ʻikai ke mou tui ʻo fakaongo ki hoku leʻo, ko e meʻa eni ʻe hoko. ʻIkai te ke maʻu ʻe koe ha meʻa, te ke holo koe ʻo hoko ko e māʻulalo. Pea te ke nō koe mei he ngaahi puleʻanga. Ko e sio ko e tūkunga ʻoku hoko ʻi Tonga he ʻaho ni, ko hotau puleʻanga ko e kakai nō kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau lau tautolu ʻo moʻui pē he meʻa ʻoku tau maʻu. Ka ʻoku tau hanga tautolu ʻo fai ngaahi fuʻu kātoanga mo e ngaahi fuʻu meʻa ʻoku tau mamaʻo ia mei hotau fuʻu ivi ko e fakapaʻanga ʻo tautolu. He ʻoku tau falala tautolu ki heʻetau nō, falala tautolu ki heʻetau ngāue, tau falala tautolu ki hotau ngaahi kāinga mei muli. ʻOku ʻikai ke tau fiemālie pē ʻi he meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke fai ʻaki hotau tauhi he ʻaho mo e ʻaho. Pea tau toʻo pē mei ai ha meʻa ke fai ʻaki ʻetau foaki hotau ivi ʻi he meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e fakaʻamu pē kāinga, he ʻikai te ke ʻalu ʻo nō. Kapau ko e meʻa ʻoku ke faʻa fai ʻi hoʻo misinale, ʻoku ke talitali pē koe te ke ʻalu ʻo nō. Ko e sio ko e palopalema. ʻOku ke hanga ʻe koe ʻi hoʻo nō ʻo fakahā, ʻuluaki ko e tokotaha koe ʻoku ʻikai te ke fakaongo koe ki he leʻo ʻo e ʻOtua he Tohi Tapu. ʻOku talamai ʻe he ʻOtua ʻoku ʻikai te ke ʻalu koe ʻo nō. Ko e meʻa lelei e nō ē, ko e meʻa ia ʻa e kakai ʻoku nau tui ki he ʻOtua. Ko hono ua, ʻoku mahino leva ai, ʻoku ke fai ʻe koe hoʻo foaki ko e fakavahavaha, ʻoku ke fakaʻamu koe ki he foʻi fika, ka ʻoku ʻikai ke ke maʻu e meʻa ko ia. Sio, ʻoku ke fai koe hoʻo foaki koeʻuhi ko e fakafekākeʻi, fakavahavahaʻa, mo e mā koeʻuhi ko e faifekau, ko hono tolu. ʻOku ke hanga ʻe koe ʻo ʻai ʻa e foaki misinale, ko e meʻa ia ke ne hanga ʻo fakamoʻuaʻi koe. Sio ki ai, ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo veteange kitautolu ʻia Kalaisi. ʻO tauʻatāina kitautolu ke tau toe moʻua ki ha meʻa. Ka ko e sio ʻoku tau feinga pē tautolu tokua ke tau hanga ʻo fakamoʻua, koeʻuhi ke fai ʻetau foaki. ʻO ko e foaki, tautefito ki he foaki ko e misinale, ko e paʻanga ia ʻoku tau ʻave ke tokoni ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku lelei pē. Neongo ʻoku ʻikai ʻasi he Tohi Tapu ʻa e foaki misinale, ka ʻoku ʻasi he Tohi Tapu, kakai ʻoku nau fai ngāue ki he kosipeli, totonu ke nau kai ʻi he ngāue ʻoku nau maʻu, pea ko e ʻuhinga ʻetau foaki misinale. Ko ʻetau ʻave ʻa e meʻa ko ē ke siʻi tauhi ʻaki ʻa kinautolu, nau ō tuku honau taimi, ke nau nofo, malangaʻi e kosipeli mo tauhi e ngaahi ngāue ʻa e siasi. Kae kehe, ʻoua te ke nō. Sai, pea ko e meʻa eni ʻe taha, Palōvepi vahe 22 veesi 7. Talamai leva ʻe he poto ko Solomone, ʻoku pule ʻa e koloaʻia ki he masiva, pea ko ia ʻoku nō, ʻoku tamaioʻeiki kiate ia ʻoku foaki mai. Sio ki he meʻa mahuʻinga ko ia. Ko e taimi te ke ʻalu ʻo nō mei ha taha, ke hoko ko ʻene tamaioʻeiki. Sio, ʻoku liliu leva ia e meʻa, pea hoko ko ʻene tamaioʻeiki. Pea kapau ʻe sio ki ai ko e meʻa, palopalema lahi foki kuo pau ke te lau ko e totongi e nō, kuo ʻosi maumau e meʻa. Kapau naʻa ke ʻalu koe ʻo ʻai hoʻo nō, koeʻuhi ʻoku fakakaukau pē ke te ke hanga koe ʻo totongi ki he tokotaha ko ia, kuo ʻosi maumau ʻa e anga hoʻomo vā fetauhiʻaki. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo nō haʻo masiva, kapau ʻoku kole ki ho ngaahi kaungāmeʻa, ʻomai muʻa ha meʻa ke tokoni ʻaki e meʻa ko eni he ʻoku ou nounou ai. Sio, ʻoku totonu ke pehē ʻa e anga ʻetau fetauhiʻaki, ʻoua te ke ʻalu koe ʻo nō. Ko e fakakaukau e nō, kapau te ke nō, ke hoko koe ko e tamaioʻeiki ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ne foaki mai. Sio ki he meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga ko ē, ʻetau nō mei he ngaahi pangikē, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lao hotau fonua ke ne hanga ʻo taʻofi e ngaahi pangikē ke fakasiʻisiʻi e peseti ko ē totongi tupu ʻo e nō. Pea ʻoku ʻikai ke lava e pule. Ko e sio ki he meʻa ʻoku hoko, ʻalu e ngaahi pangikē ʻo fakalotolahiʻi siʻi kau masiva e fonua heʻenau taʻeʻofa. Ko e sio ngaahi pangikē ke maʻu ʻenau paʻanga, pea ko e meʻapango ko hotau kakai pē ʻoku nau ngāue he ngaahi pangikē, naʻe totonu ke nau tokoniʻi hotau kakai. Naʻe totonu ke nau fakalotolahiʻi hotau kakai ki he nō. Ka ko e sio, totonu ke faitotonu ʻenau moʻui, ka ko tautolu foki koeʻuhi ko e ʻikai ko ē ke tau fiemālie ʻi he pono pē meʻa ʻoku tau maʻu. Pea ʻoku ngāue leva ʻa e ngaahi pangikē ia he tūkunga ko ia, koeʻuhi ke tau nō, ke tau nofo fakatamaioʻeiki. Sio ki he meʻa ʻoku hoko, ke tau nofo fakatamaioʻeiki, mole ai hotau ngaahi ʻapi. ʻAve he pangikē, maʻu ʻe nautolu koeʻuhi ko ʻetau taʻefieʻauna, taʻetopono, taʻefiemālie he meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, ke fai ʻaki ʻetau nofo. Feinga ʻe tautolu ke langa e fuʻu fale lahi. Koeʻuhi ke sio e kakai tokua ʻoku tau langa e fuʻu fale lahi, ke tau fiemālie pē meʻa ʻoku maʻu. Ko e fakaʻosi leva, ʻa e veesi pē ko ē mei ʻEfesō vahe 4 veesi 28. Ko ia naʻe kaihaʻa ke ʻoua toe kaihaʻa, ka ne ngāue muʻa ke maʻu ha meʻa ʻi hono nima, koeʻuhi ke maʻu ke ne foaki ki he masiva. Ko e fakaʻamu pē te ke ngāue taʻu kotoa pē, pea ke hanga ʻo toʻo haʻo vahe hongofulu mei he kamataʻanga e taʻu. Toʻo vahe hongofulu, pea kapau ko e vahe ko ē 100, toʻo e 10. Pea ke tānaki ia he lolotonga e taʻu, pea ka aʻu koe ko e misinale, pea ke ʻalu ʻo ʻave ia. Ko ho ivi, ko e meʻa totonu ia ke ke fai, ko e ʻinasi ia ʻo e taulaʻeiki, ko e ʻinasi ia kinautolu ʻoku nau ngāueʻi e kosipeli ʻi hotau siasi. ʻOua te ke fakafalala ho ngaahi fāmili ki muli, ʻoua te ke fakafalala he nō, ka ke toʻo haʻo kiʻi vahe hongofulu, pea ke fiefia pē ke ʻalu, ʻoua te ke toe ʻalu koe ʻo fai ko e palopalema, ko e fakafekākeʻi mo ʻalu ʻo kau he ngaahi feʻauʻauhi. ʻOua te ke fai pehē koe. Kole pē koe ki he ʻOtua ke ʻomai ke ke fiefia, pea ʻalu pē koe ʻo fai ha foaki, pea kapau te nau lau mai, tuku pē kinautolu ki he ʻEiki. ʻEiki, tokoni mai ke mau fai totonu pehē heʻemau ngaahi foaki kotoa pē ʻoku kau ai ʻa e foaki misinale, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.